Ka caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kum 2000 le kum 20 December thla nih a chuahpimi daihnak, lawmhnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Nini caan ah nani he hmunkhat te ah i ruahṭi dingin le thazaang lakṭi dingin ka hun i thimmi cu hmasa bik ah Luka thawngṭha a si. I Luka thawngṭha dal hnihnak kha a si. Ka hun chim pah thluahmah te lai i ka hin a hme pariat in hleikhatnak tiang te hi ka hun rel ta lai. Tuukhal hna le vancungmi hna timi tang khan si lai. Luka thawngṭha dal hnihnak a hme pariat in 11 tiang. Cuka hrawngah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun a dang Rom cakuat, Rom a bawmtu dingah Rom cakuat dal thumnak hme 21 in 24 tiang ka hun rel lai. Zeitindah Pathian nih mi cu miding ah a rel hna timi tang khan si lai. Sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Pathian he i pehtlaihnak lam kha kan caah a hung awng i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiin tette an khaanmi lam kha a si. Cu lam Pathian he i remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Ahohmanh i thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan pau dih cio ko. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nini caan ah a hlei in lak ka hun duhmi cu ka chungah khan i ruahṭi ding ka duhmi cu thawngṭha timi le Rom cakuat chung i lam a awng timi te kha ruatṭi hna usih thazaang la ṭi hna usih timi kha ka duhmi a si. Atu lio ah hin zeidah na duh bik? Ti hna i ti usih ti pakhat le pakhat kan i dang cio lai ti ka ruah. Atu lio ah hin kan ca thawngṭha hi zeidah a si hnga? Vawleicung khuazakip nih atu lio kan orh bikmi thawngṭha hi zeidah a si hnga? Pul le rai a chuahtertu kan virus COVID-19 a khamtu kakuaise chuah khi a si hnga maw? Atu lio ah kan or cio dih. Khuazakip ah khualtlawng kho loin inn chungah i erh. Kan hun si lio caan ah hin zeidah kan caah thawngṭha bik a si hnga? Nizan khan cun UN lei ngandamnak lei zung nih pul le rai a dih cang lai timi chunmang kha ti manh khawh a si cang tiah khan thawngṭha kha an hun chim ve. Asinain tein ka kuaise kha ti a man kha a fak tuk te lai ding kha zong kha an hun phang cia timi kha kan hun hngalh i nini caan ah hika Luke nih cun Luke thawngṭha nih a kan chimmi cu tukhal hna sinah khan vanmi hna an hun rat tikah tukhal hna kha an lau tuk i sihmanhsehlaw vanmi hna nih khan nan thinphang hlah u, thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cu mi vialte. vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai timi kha a si i kan theih cio dihmi kha a si. Thawngṭha hi ni ni caan ah kan ca ta thawngṭha a si taktak maw? Kan i lawm ve maw? Mi vialte ca thawngṭha a si maw timi te hi ruahṭi ka duh ngaimi a si. Hika zawn ah cu thawngṭha cu khamhtu a chuak a ti tikah hin tukhal hna hi khamh an herh ma? Mi vialte hi khamh kan herh ma? Hi zong hi ruah ngaingai a hau. A caan ah an timi cu thawngṭha kan chim tikah hin Sunday school ngakchit lio tein a rak kai lomi kan caah hin cun nan chimmi khi hun tlaih awk ah a har ngai a timi zong an um ve. Cun a cheukhat cu Bible ca nifatin te a rel i Bible cacang zong khoika dah um timi zong pastor nak zong i a hngal kho deuhmi zumtu member zong hi um a si cio. I cu caan hi ni caan ah khamh hi tak kei tak ka herh ma nang ta na herh ma mi vialte nih kan herh ma timi te zong hi ruah phu ngaingai si ka ti. I cucaah cun atu Luka thawngṭha thawngṭha he ka ra phang hlah u tiah tukhal hna sinah an timi hi a hun bawmtu ah zei thawngṭha dah a si hnga? I khamh cu ta kan herh taktak ma ti hun hngalhnak ah Rom cakuat te kha a bawmtu ah khun i laknak kha a si. Rom cakuat hi Paul nih a ṭialmi si i kan theih lengmang bantukin Rom cakuat dal khatnak, dal hnihnak, dal khatnak hun i thawknak cun thawngṭha phortu a si kha aa lunghmui tuk i thawngṭha cu ka zahpi lo ee a hun ti i cun Pathian nih hin zeizong vialte hi a ser i a duhnak hi a sermi cungah hin mi nih hngal kho hna seh tiah a sermi ah hin aa langh ko ee a ti. I asinain mi minung nih hin Pathian nih aa langhmi a duhnak kha an i hngalhter duh hrimhrim lo ee a ti. Mah duh paoh in khua an sa cio ee ti si. Anmah duh ning cio an um i Pathian duhnak hi zeidah a si timi ruat loin mah duh salam khan an um ee a ti. Rom dal hnihnak a hme pahra ahcun miding ahohmanh an um lo ti kha kan hmu i cun a hme pakul ahcun nawlbia zulhnak thawng hin ahohmanh Pathian hmai i thiamco khomi kan um lo. Mi vialte hi misual kan si dih timi kha dal khatnak, dal hnihnak kha a hun chim i dal hnihnak, dal thumnak tiang kha a hun chim hna i dal thumnak a hme pakul le pakhat in a hun thawkmi cu tunai ka relmi kha si. Sihmanhsehlaw cu misual cu Pathian he i remnak dingah hin te nawlbia he pehtlaihnak thawngin si loin te amah Pathian he pehtlaihnak lamthar a hung awng ee a ti. I cu a hung awngmi lamthar cu profet hna nih tette an rak khanmi a hmaan tiah an rak chimmi kha a si ee a ti. Cucu Jesuh Khrih zumhnak thawngin lawnglawng in a si timi kha hika hin Rom cakuat ah hin kan hmuh. Mi vialte misual dih kan si. Mah tein aa khamh khomi kha kan si lo. Nawlbia zong zeitihmanh a zul khomi kan si lo lio ah khan nawlbia ha aa pehtlaimi a si lomi Jesuh Khrih zumhnak thawngin Bawipa he remnak lam a awng timi kha si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Ka hin prophet hna tiah a hun timi hi ka lung hun si tuk ve mi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan chim cang bantukin Bible cahlun ah hin rak chim cia hi rak um hlah selaw Abraham hmanh nih a thei lai lo tiah an ti i tuan deuh zong ka chim cang i Isaiah chung zongah ṭha tein kan hmuh i pakua chung zongah kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si amah cu uktu bawi a si lai a ti fimchimtu a ṭhawngmi Pathian zungzal a hmunmi pa a si lai timi kha tuanpi khan a rak an rak chim cang. Mah lawng si lo atu Luka thawngṭha dal hnihnak ah kan hun ka a hramthawk bik ah kan hun hmuhmi cu zeidah a si? Bethlehem, Bethlehem ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kha a si. Hi Bethlehem ah zong hi Bethlehem ah khua a sami an si ma Joseph le Mary timi hi khua a sami an si lo. Hmun dang ah khua an sa i sihmanhsehlaw Micah chungah Bethlehem nangmah cu Judah ram lakah hin khuahme khuahme te hmanh si law nangmah chung hin uktu a chuak lai tiah a tlinnak ca dingah khan Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu a si bantukin siangpahrang thinlung chungah rian a ṭuan i milu rel kha a chuak ciammam i Joseph le Mary Nazareth khua a sami kha Bethlehem ah kol lo awk a ṭha lo i an kal i maka theng te ahcun Jesuh kha a va chuak timi kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Zeitik hmanh ah Pathian bia hi a pelh bal lomi a si timi kha prophet hna zong tette an rak khanmi a simi kha atu kha a chuak taktak cang timi kha a si. Mi vialte khamhnak caah ti kha a si. Cucu ni ni caan zongah kan nih nih zumh lo awk zong a ṭha lomi cun a thihnak kong zong Isaiah 53 ah a dangdang zongah Salm chung zongah tampi aa phuang i a hun tling thluahmah mi kha a si. I hika zawn ah hin thawngṭha timi le atu nai i Pathian he remnak lam a hung awng a ti tikah hin ka lung chungah kan lung hun fian deuhnak cin zongah cun i cinkennak zongah ka lung chungah a hun chuak ngaimi thil pakhat cu Laimi ca a liam cia kum 20 hrawnghrang in thawngṭha kan rak timi le lam awng kan rak timi cu zeidah a si kan ti si ahcun UN nih min cazin a lak lai timi hi ram ṭha kalnak lam a awng timi khi te lam a awng kan ti kha rak si ko lo ma? UN nih min a rak lak lai ding kha kan rak tu tuk i ram ṭha kalnak lam a rak awn kha kan rak i lawmh bikmi thawngṭha a rak si. I cuka cun min cazin a lak lai ti a si ahcun cu kan fuh bak kan kal. Cu lawng hmanh si loin Laitlang in a si khawh chungin te inn tiang pawn in do cawimi zong kan um. Cun tangka ngei pawl zong nih ram ṭha kalnak ding ahcun tangka coih duh bikmi khi a rak si. I cuticun Malaysia, India kan rak phan hna i UN lam a on lai cu kan rak hngah i thawngṭha cu kan rak hngak. Cun thawngṭha um tikah he tiah Laitlang lei zong in kan rak kal hna. Cingla rualchan zong he tiah kan rak cah hna i kan siaherhnak tampi kan rak ngei. I UN timi hi tlawmpal tein chim ka hun duhmi si. UN UN cu zeidah a si? UN cu vawleicung ral pahnih a dih hnuah 1945 October 24 ah hin ram 51 in te funtom in rian a ṭuanmi an si i kum nga hnu ah hin atu i refugee te a zohkhenhtu agent kan ti lai cu UNHCR timi hi 1950 December 14 ah hin an rak derh. I cucu an i derhmi cu zeidah a biapi bik a si kan ti si ahcun atu lio caan zong ah nan theih bantukin vawlei cungah uknak a ṭha lomi ruangah mi tampi in an inn a tliktakmi, an ram tliktak a herhmi, a him ti lomi an tampi. Cu an a tampi mi hna cu matihin cun ziah an thih dih ṭung lai. Hitin cun si khawh ṭung lo. Mah ca cun ṭha tein an himnak ram kan kawlpiak hna lai i ṭha tein an nun khawh nakhnga ding kan bawmh hna lai ti khan ka hin UN nih khan an rak ti i cuticun bawmh hram a rak i thawkmi kha an si. Midang khamhnak ca dingah khan a rak tuahmi kha an si i cucu an rak thawk ka te ah hin cun rian a ṭuanmi minung 34 in an rak thawk. Asinatein caan sau nawn a hun rauh hnu ahcun atu han cun ti tampi rian ṭuan tu kha an si cang i atu ka relmi tiang ah hin cun thong thong hlei sarih le zathum mu staff kha an neih hna i ram 130 le ram nga kha hmunkhat ah rian an ṭuan ṭi cang ti si. An thawkka cun dollar US dollar ting thum in rian ṭuan an thawk i 2012 mu ma tiang ah khan cun 4.3 billion hi refugee caah hin an hmang cang ee ti kha si i kum thong ni le kum hra lio ah khan kum 60 a tlinnak kha an tuah i atukum hi kum 70 a tlinnak si i December December ni 14 si caah hin kan hun phan deuh lo i ti kum 70 tlinnak hi zeitin an tuah lai atu cu COVID-19 zong cu va si kaw zeitin an tuah lai ti cu kan thei lo i ti i vawlei cungah a sang ngaimi zei kan ti lai award te pawl Nobel Prize te hna zong kha pek an si timi kha kan hmuh. Ini ni caan ah zeiruang dah khamh kan herh, zeitindah khamh kan si timi hi chim ka hun duh caah cucu ka chimmi si. UN nih UNHCR nih zeitindah mi tam tuk an thih ṭung lai tiah khamhnak an hun tuah bantuk hin kannih kan Pathian zong nih hin Pa Fa Thiang Thlarau a si vemi nih kan Pathian kan biakmi nih hin atu Paul cakuat bantukin ti kan duh paoh in kan um i hell chungah a tla dih dingmi zeitihmanh in nawlbia zong a zul khomi kan si lo lio ah khan mah ah khan Pathian nih kan caah a kan dawt tuk i khamhnak lam kha a hun tuahmi kha a si. Lam a awng timi cu mah khakha kan caah ti hell tlaknak si loin kan sualnak vialte kan sualnak vialte khamhnak ca dingah thiannak ca dingah khan lam a hun sermi kha a si i cucu a fapa Jesuh Khrih kha a kan dawt tuk caah khan a hun thlah i kannih vialte khamhnak ca dingah kan sualnak vialte khamhnak ca dingah khan a hun rat caah khan cucu kannih caah thawngṭha tuk mi vialte khamhnak ca dingah thawngṭha tinak kha a si. Vawlei tuanbia ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a hun chuak timi hi zei ke a biapi bikmi ti a biapi bikmi tuanbia a si i Judah mi nih an rak ngah hlang taktakmi Messiah kha a si. I cu Messiah cu a hun chuak i a chuah tikah hin dawtmi le nau hna siangpahrang le mifim mi lianngan sinah aa phuang lo i atu Bible ca kan rel bantuk khan tukhal hna sinah a hun i phuang. Hi tukhal hna sinah a rak i phuannak hi kannih mi vialte ca thawngṭha kan van rak ṭhat tuknak kha a rak si. Nini caan zongah chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rak chuahmi thawngṭha hi milian mingan ca lawngah si loin mi vialte nangmah ca keimah caah kan zapi ca a si timi te hi hi thawngṭha hi kannih zong nih cohlang ve hna usih law timi te kha thuk deuh in ruat hna usih timi te kha sawm kan duhmi hna a si. Tukhal hi tukhal sinah aa phuan thengnak hi Bible cathiammi nih an timi cu aa toidormi, a lung a nemmi an si ti si. I siangpahrang Herod siangpahrang pa nih kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak lai ti a hun theih ah khan zeitindah um kha nan theih ko kha thah le nawn a timh kha mu. Sihmanhsehlaw tukhal hna cu an thinphannak le an ṭihnak vialte kha lunglawmhnak in a hun i thleng i vanmi nih an chim bantuk tein an va kal i kan Bawipa Jesuh Khrih kha an va zoh timi kha kan hmu i cu lawng si loin an hmuhmi an tonmi vanmi nih thawngṭha he kan ra nan khamhtu tuzan ah a chuak cang tiah an tinak le Vanmi nih hla an saknak hna vialte kha Mary zong kha an va chim i Mary zong nih thukpin a ruat i aa cinken ve timi kha kan hmuh. Atunai UN kong ka hun chim bantuk khan UN nih kan min a hun lak dih cangka te hin ram ṭha phanh khawh a si lo. Cucu hika a phanmi vialte nih kan theih dih i zeidah kan hngah rih kan ti cu ram interview timi te kha kan hngak rih. Ram interview timi kan hngak i cu ram interview UN i a ummi member chung khan ti UN khat cu kan hmuh cang i kan hmuh tikah kan i lawm tuk. UN khat aa tlaih cangmi cu ram ṭha kan kal lai kan ti kan hna a ngam tuk cang. Asinatein ti kan kal taktak kho rih lo. Zeidah kan hngah rih? Kanmah a rak kan khamhtu, kanmah ṭuanvo a kan latu ram ṭha pakhat khat kha kan hngak ṭhan. Mah nih khan USA nih mah zat ka lak lai, Australia nih mah zat ka lak lai ti hnu ah khan mah khakha zei kan ti lai thawngpang an hun thanh hna hnu ah khati khan a hngakmi pawl kha tikhan an kan auh tawn. Cu bantuk cun dawtmi u le nau hna, kannih zong Australia nih kan taksa nunnak ca dingah uktu ṭhalo chungin kan luat i Malaysia ral chung zong in kan luat i Kawlram ral chung zong kan luat i him tein kan um khawhnak hnga dingah Australia cozah nih lakmi kan si. Cu bantuk cun kan sualnak vialte a thiannak dingah hin Pathian cu sual man cu thih a si lai ti tikah a dingmi a si, a thiangmi a si bantukin a chim bantukin a tuahmi si tikah thih ding hrimhrim kan rak simi kha a fapa nih amah lungtho tein te kannih vialte zungzal nunnak kan phanh nakhnga ding caah khan a nunnak kha aa pek, amah nih khan a kan tlanhmi kha a si. Cu tlanhnak cu amah a kan tlanhnak a nunnak aa peknak te cu atu i Bible ca kan hmuh bantuk a zummi paohpaoh nih khan cucu kan co ding a si i thleidannak zeihmanh a um lo a timi kha a si. Dawtmi u le nau hna, visa kan hmuh hnu zongah hin ram ṭha phanh a si rih ṭhiam lo. Air ticket kan hngak rih. Visa a hmu i ram ṭha a phan lomi zong kan tampi. UN card a hmu i ram ṭha a phan lomi zong kan tampi. Kan chim tikah khin zei rel lo in um lo tin ti ṭha tein kan thlarau ca hin ruat ciammam hna si ti ka duh. Ni ni caan zong ah hin dawtmi le nau hna thawngṭha cu kan theih cang i cu ka thawngṭha kan theihmi cu ni ni caan ah kan zumh i keimah ca bak a si timi te hi kan i lawmhpi hi a herh tuk. Cu lawng zong si loin ram ṭha kan phanh nakhnga ding caah a herhmi vialte kan tuah bantukin zeitindah kan phanh lai tiah kan kawl kan hlat thawngpang kan hlat bantuk hin ni ni caan zong ah hin tukhal pawl nih thawng an theih le cang an kal i kan Bawipa Jesuh Khrih an ton bantuk hin kan nih zong nih ni ni caan ah Bawipa Jesuh Khrih kan nunnak taktak kan i ton rih lo si ahcun thlacamnak in Bible carelnak in ni ni caan ah kan khamh bawi hi ton i zuam hna usih law timi te hi sawm kan duh hna. Atu ka chim cang bantukin ram ṭha kan taksa nuam tein kan umnak hnga dingah kan taksa luatnak hnga dingah ram ṭha kan phanhnak hnga dingah caan tampi kan pek i nihlawh tampi kan pek i chawva tampi kan pek i harsatnak tampi kan rak pek. Ni ni caan ah hin tah kan nih tah zungzal kan nunnak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih i tonnak dingah zeitluk dah caan kan pek timi zong hi i ruat ṭhan hna usih law timi zong hi sawm kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi kanmah nunnak taktak ah kan thinlung chungah a kan uktu, a kan hruaitu, a kan khamhtu taktak in kan i lak khawh lo si cun dawtmi le nau hna caan kan neih lio te a si timi kha zong kha chim ka hun duh. Judah mi nih hin Messiah hi chikkhatte Rom uknak chungin luatter ding le an damlonak, an taksa damlonak khamhtu sawsawh men ah hin an rak ruah. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih Messiah Pathian nih a kan pekmi fapa cu Judah mi nih Messiah tiah an ti an i ruahchanmi nak tampi a kan phorhtu a si. Daihnak, remnak, taksa damnak, thlarau luatnak, zungzal nunnak. Judah mi nih an rak orhmi vialte nak a let in Messiah nih hin khamhtu nih hin a kan phorhmi hi a si. Tu zingka ah pakhat te sai siama khin khin nin cita an ti. Mah kha mi pakhat nih zei kan ti lai invite a ka tuah i ka vei hnga ma ka zei kan ti lai khi ka accept hnga ma zei ti ka ruah ka zohnak ah khan ka hmuh. Mah i a hun ṭialmi a hun chimmi nu kha si a chim dan kha le a thiam tuk i ka hun ngaih i mah ahcun ka ngaihmi ka lung a hun si tukmi cu zeidah si kan ti cun Mungyua University ah university student pawl sinah bia a chim. Amah cu kum 30 le kum thum si mi no te si mi dawh te si. Mai a chimmi cu kan telephone hi te a telephone te kha bia i mu telephone kong ma chim nga ka te kan telephone hi te a kuai lai ti kan phang tuk i cover kan tuah e te cu cover kan tuah i kan telephone cu ting thum ma a si hnga ti mu hi ka le hin cun ting hra man nang hei ti ko si lo i cucu ke a kuai lai ti kan phang tuk i ṭhat tuk kin kan vai ṭha tein kan tuam e ti Asinain ka rat lio ah ka hmuhmi cu teketu cawngta pawl mu motorcycle kha minung pathum nan i pher i luchin pakhat hmanh nan i chinh lo ee ti. Nu pahnih le pa pakhat nan i pher i makha tlu law nan lu kha kuai ko lai ee ti. Imah ca cun nawl kan duhmi hna cu telephone nakin nan lu hi a man a um deuh ee a ti. Mah cucun hmailei cu motorcycle hi pahnih cung i pherh ti hlah pahnih tiang lawng i pherh u law nan i pherh tikah zongah hin nan i cit tikah pakhat nan i cit zongah pahnih nan i cit zongah luchin ṭha tein i chinh cang u law nan telephone nakin nan nunnak hi a man sung deuh ee tiah a ti. Mah cu a ka tongh ngaingai. Cun a hun betmi pakhat cu ngeih lo awk ka hun ṭha lo. Khi ka Chin ram a tlawnnak, Karen ram a tlawnnak a chim i Laimi a tlawnnak bak kha hun chim ko. Ka hin Chin cawng ta nan um ma te. Sakaing pawng si Chin cawng ta nan um ko lai te. A chimmi bak cu zeidah si kan ti si ahcun ka tlawng i te Laimi umnak ka tlawng i te ei awk kha ngakchia ka pek te. Ka pek i a ei lio ah khan uico nih a chuh te. A chuh i makha a nu nih a chuh ṭhan i a fa kha a pek ṭhan ti. Ya uico a ei cangmi cu na pek a ti a poi lo a ti ti. Makhan ka khuaruahhar tuk a ti. Mah lawng si lo uico an zuatnak kong ka hal tikah uico zuat lo cu si kho lo a ti ti. Mah cun zeitin a si ti cun makha an inn ah khan a kiken a ti ngakchia an ek tikah khan uico kha a auh i uico kha eitar ti si. Kan cheukhat cu ti nan fi men lai an thei zong nan thei men lo kei zong ka fi ngai. Ai an eitar ti. Mah kha an ei i ti mah di cun a ti mu amah nih chimnak ah cun mah di cun rawl khan ei an ei mah khan an pakan kha uico khan auh i an liahter ti. Te bak cun uico he cun um. I uico kha zuat lo awk ṭha lo ee tiah a ti. E mah kha si ka ngaihchia ngai. Laitlang ah cu bantuk cu an um rih ko hnga ma timi mu. Amah nih cun mino pawl kha mu, mino pawl kha khi zei kan ti lai, a man nan um tuk cu tluk cun kan Kawlram hi a rawk i mah ca cun ser tam tuk a hau. Man nan ngei tuk. Mah ca cun nan luchin kha i chin u ti nan nunnak kha liamter hlah u, i zuam u, ca tampin rel u a tinak hna kha a si. I Laitlang a har tuknak a phanhnak tete kha mu. A cheukhat cu siang nan kai lo i inn khat ah ka leng ti. Nu le pa kha mah kha kha nanmah lawng ma nan si ti hmanthlak an ka piah ti. Mah cu hmanthlak an ka piah i khoi a dang pahnih ta ka ti i Rengkun ah siang an kai ti. Zia Rengkun cun siang an kai ka ti tikah maka hin cun siang an um lo ti. Khoika nan chiah hna mi ba me kali ciang kan chiah hna ti ti. Cu bantuk cun kan khua hi siang an um lo ca hin mati khan ngakṭah siang ah khan kan kal ter dih hna i a tlawn zong kan tlawng kho ti hna lo. Tangka zong kan nei ti lo. Kan fale te an um zong kan thei lo ti kha si. Cun amah nih ti rihmi cu a cheukhat cu ṭha tein a zohmi zong an um i a cheukhat cu lakphak ti sai ngah ngakchia kha sabuai ṭhu an ṭuanter rih hna ee. Cu tluk a harmi cu Laitlang ah an um ee timi kha a chim tikah khan ka ngaih zong kha a chia ngai. I dawtmi u le nau hna, ni ni caan ah thawngṭha cu atu lio ah vawleicung nih thawngṭha zumtu he zumlotu he kan duh bik ding cu COVID-19 vaccine zong a si kho men ko. Sihmanhsehlaw dawtmi u le nau hna, COVID-19 pul le rai kan luat zongah nikhat khat cu kan thi te lai. Kan taksa cu zungzal nung ding a si hrimhrim lo. Ram ṭha UN khat kan ngei i visa a cia i air ticket kan cawk ram ṭha kan phanh cang zong ah hin COVID-19 kan luat zong ah hin kum 70 ma kum 80 kan thi cio te ko lai. Cucu thawngṭha taktak an si kho lo i ni ni caan ah thawngṭha vanmi hna nih tukhal hna sinah thawngṭha an chimmi cu kan sualnak vialte ngaihthiam dih i zungzal nunnak Bawipa he a hmun zungzalmi Bawipa he um ding ah lam a awng e timi thawngṭha kha ni ah hin kan theihmi hi a si. Thawngṭha taktak a si. Dawtmi u le nau hna, cucaah kannih tah kan sualnak vialte ngaihthiam dingah Bawipa nih lam a hun tuah i lam ṭha a hun kan serpiak dih lio caan ah hin kannih tah kan cungah midang nih an sualmi kan ngaithiam kho ve hna hnga lo maw? Pathian nih a kan dawt i Australia cozah hmangin UN hmangin ram ṭha kan phanh lio ah hin tah kannih tah atu tukhal bantukin ka dang ah thawngṭha a va chim chinmi kan si kho hna lai lo maw? Zeidang cu um rih ko seh, Laimi uico he ei le din aa hrawmmi a um rihmi hi sinah hin thawngṭha kan chim ve hna lai lo maw? An taksa ca zongah kan bawm ve hna lai lo maw? Kannih ram ṭha kan um i siang kan kai khawh lio ah a kai kho lomi fale he hmanh nu le pa he hmanh aa tong kho lomi ngakchia tampi an um lio hin kannih tah thawngṭha phortu kan si kho ve lai lo maw? Mi a ngaithiam khotu kan si ve lai lo maw? Kan caah thawngṭha vawleicung kan nun chung ca lawng ah si loin zungzal nunnak a kan petu thawngṭha nen ah kan sinah vanmi nih an rak chimmi si timi te kha chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.